Tshooj 9. Yexus khu tus txiv neej kws tuag tes tuag taw. Yexus txawm nce moog rua huv lub nkoj, caij nkoj hlaa hav txwv rov qaab moog tim nwg lub moos lawm. Muaj tuab neeg muab choj qhwv ib tug txiv neej tuag tes tuag taw kwv tuaj cuag Yexus. Thaum Yexus pum has tas puab muaj kev ntseeg npaum le ntawd, Yexus txhaj has rua tug txiv neej ntawd has tas, Me tub e, koj tsi xob nyuaj sab, koj tub dlim koj lub txim lawm. Muaj cov xib fwb kws qha Mauxes kev cai qee leej puab xaav has tas, Tug txiv neej nuav nwg has lug saib tsi taug Vaajtswv. Yexus yeej paub tej kws puab xaav lawm, nwg txhaj has rua puab has tas, Ua caag mej yuav xaav phem ua luaj le? Lu lug kws has tas koj tub dlim koj lub txim lawm, hab lu lug kws has tas koj ca le sawv tseeg hab moog kev, ob lu lug nuav lug twg yooj yim has dlua? Kuv yuav ua rua mej paub tseeb has tas Noob Neej Leej Tub yog tug kws muaj hwj chim huv nplaj teb nuav zaam tau tuab neeg lub txim. Yexus txhaj has rua tug tuag tes tuag taw ntawd has tas, Koj ca le sawv tseeg nqaa hlo koj dlaim choj hab rov qaab moog tsev. Tug txiv neej ntawd txawm sawv tseeg moog tsev. Thaum cov tuab neeg pum le ntawd suav dlawg ntshai hab ua Vaajtswv tsaug, vim qhov kws Vaajtswv tub pub hwj chim luj le ntawd rua tuab neeg lawm. Yexus hu Mathais. Yexus txawm tawm ntawm qhov ntawd moog. Thaum nwg taab tom taug kev moog, nwg pum ib tug txiv neej sau se npe hu ua Mathais nyob ntawm lub rooj sau se. Yexus txawm hu nwg has tas, Koj ca le nrug kuv moog ua kuv tug thwj tim. Ces Mathais txawm sawv tseeg nrug Yexus moog. Thaum Yexus taab tom noj mov huv Mathais tsev, muaj cov tuab neeg sau se hab cov ntawm tuab neeg muaj txim ntau leej tuaj nrug Yexus hab Yexus cov thwj tim nyob ua ke ntawm rooj noj mov. Thaum cov Falixais pum le ntawd, puab txawm nug Yexus cov thwj tim has tas, Ua le caag mej tug xib fwb nrug cov ntawm tuab neeg sau se hab cov tuab neeg muaj txim noj mov ua ke? Yexus hnov puab has le ntawd, nwg txawm teb puab has tas, Cov tuab neeg tsi muaj mob puab yeej tsi moog cuag kws tshuaj, tsuas yog cov tuab neeg muaj mob txhaj le moog cuag kws tshuaj xwb. Mej ca le moog nyeem kuas to taub Vaajtswv phoo ntawv nqai kws has tas, Kuv tsi xaav kuas mej coj tej tsaj tuaj tua tsov rua sau lub rooj, tab sis kuv xaav kuas mej muaj lub sab hlub lwm tug. Rua qhov tsi yog kuv lug hu cov tuab neeg kws puab has tas puab yog tuab neeg ncaaj nceeg lawm, tab sis kuv lug hu cov tuab neeg kws muaj txim. Kev cai yoo mov yog le caag? Tom qaab ntawd Yauhas cov thwj tim txawm tuaj nug Yexus has tas, Ua le caag peb cov hab cov Falixais pheej coj kev cai yoo mov, tab sis koj cov thwj tim tsi coj kev cai yoo mov le? Yexus teb puab has tas, Thaum tug nraug vauv tseem nrug nwg cov kwv tij noj tshoob ua ke, mej xaav has tas puab yuav nyuaj sab no los? Puab yeej tsi nyuaj sab le. Tab sis txug lub noob nyoog kws tug nraug vauv ncaim puab moog lawm, lub noob nyoog ntawd ntaag lauj, puab yuav yoo mov. Yeej tsi muaj ib tug yuav muab ib dlaim ntaub tshab lug ntxiv rua lub qub tsho. Yog nwg ua le ntawd, dlaim ntaub tshab ntawd yuav dlua kuas lub qub tsho haj yam ndluag luj ntxiv xwb. Hab tsi muaj ib tug yuav muab cov kua cawv txiv maab tshab lug ntim rua huv lub naab tawv qub. Yog nwg ua le ntawd, lub naab tawv qub yuav tawg, cov cawv txiv maab yuav lug taag, hab lub naab tawv yuav tsi zoo siv lawm. Tab sis cov kua cawv txiv maab tshab yuav tsum muab ntim rua lub naab tawv tshab, lub naab txhaj yuav tsi tawg, cov cawv txhaj yuav tsi txeej. Nom tug ntxhais hab tug quas puj kws kov Yexus qaab tsho. Thaum Yexus tseem taab tom qha le ntawd rua puab, cov Yudais ib tug nom txawm tuaj txhum caug nplua ntawm Yexus ko taw hab thov Yexus has tas, Kuv tug ntxhais nyob nyuas tu sav kag lawm, thov koj moog cev teg tuav nwg, nwg txhaj yuav caj rov qaab lug. Yexus txawm sawv tseeg nrug tug nom ntawd moog. Yexus cov thwj tim kuj nrug Yexus moog hab. Thaum ntawd muaj ib tug quas puj nwg mob huv nwg lub cev tau 12 xyoo lug lawm, hab pheej lug ntshaav. Nwg txiv ntag lug rua tom Yexus nraub qaum hab cev teg kov Yexus lub qaab tsho. Nwg xaav has tas, Yog kuv ib nyuag kov Yexus lub qaab tsho, kuv tug mob yeej yuav zoo. Yexus txawm tig hlo lug saib tug quas puj ntawd hab Yexus has rua nwg has tas, Me ntxhais, koj tsi xob txhawj, Koj tus mob twb zoo lawm, twb yog vim koj ntseeg. Txij thaum lub hnub nyoog ntawd lug, tus quas puj ntawd tus mob txawm zoo lawm. Thaum Yexus mus txug huv tug nom ntawd lub tsev lawm, nwg pum muaj tuab neeg tshuab qeej ntau nruag nrov dloog quas dlaj, suav dlawg qw nrov ua nqaj ua nqug, tsi muaj lub tsi muaj log le. Yexus txawm ntab puab has tas, Mej ca le tawm huv tub si moog lawm nraum zoov. Tus me ntxhais nuav nwg tsi tuag, nwg tsaug zug xwb. Ces suav dlawg txawm luag Yexus zum zawg. Thaum cov tuab neeg ntawd tawm moog taag lawm, Yexus txawm moog huv lub txaaj kws tus ntxhais pw. Yexus moog tuav nkaus tus ntxhais txhais teg, ces tus ntxhais ntawd txawm sawv tsees. Zaaj nuav txawm nrov nchaav moog thoob plawg huv lub teb chaws ntawd. Yexus khu ob tug txiv neej dlig muag. Yexus txawm tawm ntawm qhov ntawd moog, hab thaum nwg taab tom taug kev moog, muaj ob tug txiv neej dlig muag lawv nwg qaab. Ob tug hu Yexus nrov nrov has tas, Daviv tug tub e, thov koj hlub ib hab lauj. Thaum Yexus moog dlua huv lub tsev lawm, ob tug txiv neej dlig muag ntawd txawm lug cuag Yexus. Yexus nug ob tug has tas, Meb puas ntseeg has tas kuv paab tau meb? Ob tug teb has tas, Ib ntseeg. Ces Yexus txawm kov ob tug ob lub qhov muag hab has tas, Yog le ntawd, ca le muaj lawv le kws meb ntseeg. Ob tug txawm rov pum kev le qub lawm. Yexus txwv ob tug tau tawv has tas, Meb tsi xob qhav zaaj nuav rua leej twg kag le. Tab sis ob tug rov qaab moog hab qhav Yexus lub moo nrov nchaav lug moog thoob plawg lub teb chaws ntawd. Yexus khu tug txiv neej kws tsi txawj has lug. Thaum ob tug txiv neej taab tom tawm moog, txawm muaj tuab neeg coj ib tug txiv neej tuaj cuag Yexus. Tus txiv neej ntawd has tsi tau lug rua qhov nwg raug dlaab. Thaum Yexus ntab nam dlaab tawm lawm, tam sim ntawd tug txiv neej txawm has tau lug. Tej tuab neeg suav dlawg xaav tsi thoob hab puab has tas, Peb cov kws yog tuab neeg Ixayees, peb tsi tau pum dlua le nuav ib zag le. Tab sis cov Falixais has tas, Ntxwj nyoog pub fwj chim rua nwg, nwg txhaj ntab tau dlaab tawm. Yexus hlub cov tuab neeg suav dlawg. Yexus txawm moog txhua nrho txhua lub moos hab txhua lub zog. Nwg moog qhuab qha huv puab tej tsev sab laaj. Nwg qha txuj moo zoo kws has txug Vaajtswv lub teb chaws, has tas tuab neeg kws muaj mob, txawm yog tug kws muaj mob le caag los Yexus khu tau txhua tug zoo huv tub si. Thaum Yexus saib cov tuab neeg coob coob ntawd, nwg hlub puab kawg le, rua qhov puab ntxhuv sab hab tsi muaj zug. Puab zoo ib yaam le pab yaaj kws tsi muaj tug tswv yaaj. Yexus txawm has rua nwg cov thwj tim has tas, Cov nplej kws zoo hlais muaj ntau kawg, tab sis cov tuab neeg hlais muaj tsawg. Yog le ntawd mej ca le thov tug tswv teb kom nwg khaiv dlua ib cov tuab neeg moog paab hlais nwg cov nplej.